Kardom don marli atum. Pini neli ahin pen puthot labangso video semar pon, labangso video ako paklang pon thulo. Lasi labangso video neli ahin pen kasemar pon kepaklang pon alamthe ke lapuson lo je, kedamtang apor ilitum Karbi akhei do-an chingrum pen dak song, political organization kadokave lahai kaprek kaprek asong pen amen chipu pepin pen Karbi tangte Karbi lo pu labangso PGR VGR along aron re pen kedo atum aphan tharli vek nang pu labangso kachesong aklam along ilitum kesung kepho labangso alamthe aputhak apot neli ison sonni pachini pon ingtung. Lasi ahok lo, keja pon lin atum abangke labangke choklo, lake mesenlo, ilitum chesong nangpo a-right dolo, labangso abangke ilitum chesonglo, melo choklo. Bonsitame labangso along non kechari bom BJP asorkar kup along kedodun alanglitum Team Karbi Anglong mate manpeng kethenei CEM alangli Tuliram Ronghang kopi apot pini arni an mathadam thekthedetlo. Karbi akhei aphan kopi apot chelang pon thekthedetlo. Kachinghon avedetlo. Karbi a-ok avi avedetlo ma? Ne ta Karbi, ne ta Karbi, ne Karbi kalima pu nangli kachipuchot ke lake lam kejoilo. Athema non ke klangdaklo. CEM amethang masi klangdaklo je nelong ke Karbi avi avelo pu atenglo. Keche kebe aso avisi dolo pu kachethan atenglo. Atenglo pu adim abangke lalo, ilitum Sixth Schedule a-power konatsi laso arni kekatjuilo, methang adim along le. Autonomous ajakong konatlo, labangso arni methang adim along le. Tribal aso ajakong konatlo ante. Nang jongsi, ba nanglitum jongsi Karbi lo, Team Karbi Anglong along ta nanglitum chipulo Karbi. Nelitum ta Karbi ke ho. Te labangso a-Karbi kachipupat ke kopi apotsi hele pa-ap seset seset, aphu thengvang, akeng thengvang, pe ki-ik kachingthang a-military atum aphan pangjar long seset seset, ketur kedong kesak ili Karbi akhei aphan. Lake konat a-Sixth Schedule a-power lo lake. Munthi dam pametha don atum. Ma Tuliram Ronghang go back pu a-sentiment mantong kepatheng ma? Ma kopi apotlo? Ma government facilities kopine eson bak thedung ason kephalangno dam, aron re pen kephalangno dokok tong, laso apot tong action ke-en ma? Arjudam nangkokpo, don marli. Lasi lahenlo, kechokche abangke lake rat thekprong khangchang laso alam abangke. La-an nang-oinai nangne, nangchenek nangne, pen la-an areng ahu paso nangne. Atovar thuplot noi, memorandum si nangpichotji bo. Memorandum si kipidam chotji bo. Mathadam pamenon Team Karbi Anglong atum sitame labangso abangke ahokpet alam lo, rat sitame labangke thekprong khangjang. Si BJP asorkar ruling party chokne chokche ne ke daksi klangdaklo. Ako ison alamthe abangke lahenlo. Kedamtang apor panel discussion along nelitum APHLC pen alangli Sir Bikram Hanse pen je CEM aphan, Tuliram Ronghang aphan lam kejongdun ahut je klempon thekthelo pulo tangte arpu pen chisun tuknon pu kipu ahut alangli a-sentiment pen kaningje kopilo? Ahokpet si rat aphan kepaklanglo kente. Je police, army angton, DSP, SP, ISP angton pen full power alang alongsi nirideng along RVRA alongsi do-etlo pu. Remote alang alongsi do pusi kaningje. Te labangso kaningje pen labangso parnisi het kachesong aklam along alang ahin pen akengkam nangkachejordun along dak rat athengno kevang ahut alang along a-power ave, nelong ke lahai ke ave ke. Pi apotlo alang plakdak kente? Pi apotlo chephardak kente? Te kesung ahut kente rapdun thekthe. Thangbak be ahut abangke a-power cherai lapu ajalo ma lake? thangbak ave ahut abangke a-power do ta ahokpet ahut abangke alanglong a-power ave. Lalo ma. Matha dam pamelo don atum. Tangte alanglong a-power avedetlo ante, te non ilitum along manpeng kethenei a-DC non kikhibom. Te alangli tong kedong kesak ketheng keparbu ta laso a-power kepidet ma? DC pen tong order pidetlo ma ante lake? Arju dam memelo, matha dam memelo. Ba ilitum along akethe anghoi kedo atum order pipe pin pen tong alangtum la police military atum anta alanglitum aning kehang ateng pen tong ilitum aphan nangkacheneklo ma ante lake? Non ateng pulote ajat le punoi pusitame nanglitum kethe keding atum toinoi, toitenoi, ba nanglitum le toi ta chokchelo, nanglitum pen toite netum ke aning hangsi keklem pusitame lake chokchelo, ajat le punoi lake CEM alangli labangso abang adai che-ensi rat aphan lamklar chipivek nangji. Ajat le punoi. Lapen labangso along akesung non thekdaklo je Sixth Schedule ajakong ke zero, dak ke zero ta ong-ong. Zero ta ongthu onglang, zero ta angbong plakdak si an avelo. Pusi ason pu kumvon cholo, zero ke, zero le kedo thu ke ta zero ta methu olang zero abangke. Zero ta avelo, angbong chitim avelo pu plakdak si ason. A B C hala si asonsi pu, ingkok vanglo. Lasi matha dam pamenon, autonomous ajakong ta avelo, council ajakong ta avelo, Sixth Schedule ajakong ta avelo, dak ke 110% dak ke klangtaklo. Karbi akhei aphan abangke rai thekthelo puke lahenlo. Pen rat aphan aning pangsam thekthelo. Peace and development lake ante konatlo? Te parnisi ke peace lo ma ante? Peace and development. Konatlo peace and development? Development pulo tangte paklang pamenon, peace pusitame peacefully pen padonoi. Te non ke peacefully lo ke di parnisi ason ke. Kachetheng, kachechok, charbu, hele pen blank fire kepa-ap, kepather, kepatur, kepasak, kepadong. Peacefully lo ke lake. Chelang mesen ko don ali. Lasi laso along abangke me-olo pu tong pudai ma ante, Team Karbi Anglong atum pen non BJP asorkar atum. Pen BJP along kedodun, a-ruling party along kedodun a-workers atum nanglitum ta chematha tha. Nanglitum a-leaders atum keklem mepiklo ma chetheklong? Me-olo ma? Labang nanglitum chelangdun tha. Chijinso ma chijinsose ma? Chetherak ma chetherakre ma? Lasi ajat le punoi nonke rat ahong chotai alongsi nanglitum BJP atum ke keklem kedam chokche puke klangdaklo lake. La chot ta kali, ako non tongsekot klangthu-et lelo. Nanglitum BJP asorkar Central High Command pensi nanglitum methang angbongsi lake ako CM aphan ako lake ahokpet alam klardak alam nangklang-et lelo. Corruption. BJP ke corruption ave pupo. Corruption number one, top list CM Tuliram Ronghang aphan, MP Amarsing Tisso aphan langnon. Corruption, corruption, corruption. Lake dak ilitum pen le kepaklang kali, nanglitum Central Committee angsong, High Command ho angsong pensi lake laso alam ke nangkeklang. Te laso ateng pulo tangte BJP asorkar me-olo ma? CEM kechari mepiklo ma? MLA, EM atum kechari mepiklo ma Team Karbi Anglong atum? Non klardaklo. Rat atum lasi ilitum non abangke mathadun pamening laso along. Non ilitum along la-an nangkachenek, la-an nangkeholo, nangka-oinai, nangkedong, nangketur, nangkesak. Police military pen keche kebe aso atum ilitum aphan la-an nangkacheneklo. Tangte ilitum along kopisi doklip nanglang? Doklip nangnelo. Doklip nangnelo, labangso along keklempon nangji, kedampon nangji, labangke ilitum ington nangne. Sitame ilitum abang aron pen klempon thip nang. Sitame aron pen ilitum klempon thip nang, aron pen dam thip nang, lalote ilitum kachesong ke iphi chirui nangne. Lahenlo. Lasi non abangke lalo ajat le punoi ilitum jonghe le chesong, jonghe le klempon, jonghe le i step dengpon pusitame ilitum abangke dak abangke regional party haihe tik abangke ajat asai le klem pusitame ilitum un-e. Chesong chesongpon bom nang, chesong nangne aphan kali, tame regional party ladak abangke haivek nangpo, haihe pulote lake henolo. Non kechari bom laso CM aphan lok abangke anghoi piver nangnelo, labangso MLA atum aphan abangke pachingni longver nangnelo, labangso EM atum aphan abangke anghoi pachingni longver nangnelo. Non abangke ilitum klangdaklo, labangke thekdaklo. Ako laso arni lethot pusitame rat angno sita CEM alang methang nangkahumri ahut pusitame aning kangsamjin pen le nangkahumri ta kali, aning thi pensi kevang. Ari kejong kangtang thu ke langnon. Lake non neli le kaningje kali, lake rat si thekpronglo, lake social media along ahokpet aklam along si thekpronglo. Ari kejong kangtang anut anut atum aphan kether tekang. Jo, lapuson jo, ilitum a CEM ke don marli atum theklong hurlo ke, thekpronglo ke di non abangke. Te ilitum vote pibom lang ma? Vote pibom lang ma don atum? Jo, arju nangkoklo. Lasi don marli mathapon pamenang, ilitum ekhei reng nangji. Lapen kedo kethak adim elongle ephelang dovek nangji lapen ilitum emethang e-an van dovek nangji pulo tangte lahenlo APHLC haivek nangpo. APHLC jongsi haihe pote ilitum sungpik alang. Lasi ilitum kachinghon nei alangli Sar J I Kathar aphan pahaivek lonang. Vangpet non kadokave sitame ilitum non abangke mathapon pamenang. Welcome lo nelitum APHLC atum ke, nanglitum kadokave a political party atum aphan anta welcome lo. Ajat le punon, lasi kehaitang atum abangke ajat asai ta ilitum aphan nangklem pipedetlo. Te ilitum kerem atum abangke lake klemdun un-elo. Eviction asai pen denglok kaprek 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 asai tame lake alanglitum election kehai atum si klempon nangji. Te ilitum ke lake kaprotest dunlok. Non ateng pulote jonghe le ilitum jongdun sita labangke alanglitum klemklelo. Pen latum abangke klem haihelo. Thekdaklo vote bank pu he. Alanglitum ke vote bank lo. Lasi ajat le punoi non kevangjilang ephrang abangke APHLC Regional Party pahai nang, ilitum un-an pen chesong nang, un-an pen ilitum J I Kathar sir along ilitum cherapdun nang, chetodun nang, armung aphai pahongdun nang. Lahenlo, lasi kejutsi pini neli ahin pen labangso alamthe ripri aphrang lake neli kipuponji lahenlo. Team Karbi Anglong go back, CM Tuliram Ronghang go back. Lahenlo neli kipuponji abangke ajat non alanglitum keklem kedam kechokche thetanlo apot neli sitame ningduklo laso abang. Karbi akhei aphan ilitum aphan nangkachinek nangkaholo nangcheraidun thekthe apot ahoklo neli ta pudetlo pini an abangke. Lasi rat atum ajan le puno neli lamthe lapu-ansi ingtonponkokpo. Next video ako neli ahin pen puthot mo mesen mesen ako nanglitum aphan ahokpet alamthe klardak pen neli nangpachiniponthubompo. Kardom.